Manipur ki Imphal West manung chenba kawtrukta paikhatliba National Sport University semgat sagatpagi thabak ayambana loishinlakle adumapu inaugurate tawduna miyamda sinaba chapsaba matam ama leptri haina Youth Affairs and Sport Union Minister Dr. Mansukh Mandavia na phongdokre Union Minister Dr. Mansukh Mandavia gi wafam adu ngarang famkiba parliament mifam ge question hour gi matamda Rajya Sabha gi MP lingthau sanaja bolaisim bana hangkiba unstar question gi paukhom oina phongdokhibani ngarang famkiba parliament session gi question hour gi matamda MP lingthau sanaja na National Sport University da hangadoriba tonga course sing admission ki thabak thorom amadi atai mari leinaba thabak sing yauna haukiba chahi ahumlom asida NSU gi dama kaithokhiba apunba senphomgi matangda akupo marol khanghanbina ba amasong Sport University asi mapung phana saba loishina ba honabada khudongchada ba mayokna ba leibra haina hangkhiba unstar question gi pakhom pirduna Union Minister na phongdokhibada Manipur da hangdokadoriba National Sport University asigi sengbat sagapagi thabak ayambana loishilaktuna haujik fawbada chada marfutara mangarom changdi loishile adubu inaugurate tawduna miyamda sinabagi chapchaba matamde leptre University asida hangadoriba tongan course sing admission gi process amadi atai mari lenaba thabak thorom singi akoba marol khudimak miyamda khanghan balai kre makhatana khangningba singna NSU ki website www.nsu.ac.in dagi khangba yagani haike Union Minister na makhata duna Sport University asi semgat sagat na bagi damak haukiba chahi ahumlam asigi manungda apunba sentham lupa crore nising fumunga ka chatret ka marfutara taruk kaithokre state asigi national highway singda blockade chathaba amadi lambi sing asida pot puduna chatoka sen tawbada athingba piba yauna mafam asida oiriba tangdulai tadaba pibam nongka hena chuba ising ichau amadi landslide na singba khudongcha da basing mayokna bana maram oduna university asi sengba chagat pada da ngai fadana changba potlam sing matam chana yorokpa ngamdabadagi Sport University asi mapung phana saba loishinna ba khona bada thenghalli haike